Uya na naman kita mga tugang, sarong magayagayang kabtang ining oportunidad tang makapag-urulay. Sabi nga ni kayan sa albay, maghururon-huron, manungod sa saro na naman na importanteng tema kan Bicol nun na dila. Lugod ang satong mga pagtukar, padagos na magtulod sa tuya gabos, pasiring sa mas matarom na paggamit kan sadiring tataramon. Kaya madya na, magbikol kita. Siring sa nakaaging episode, ipapadagos taman giraray ngunyan an makulor sa kamakaraw na istorya kan panhirong Bicol o Bicol verbs. Hulit akong babalikan ta ang mga paggamit kan sa tuyang mga panhiro, ang mga kamugtakan na nagkukumplika kaini baku sa nang huli sa panahon, gigibuhon, ginibo o ginibo na. Kundi, ang sa tuyang mga panhiro, igwanin mga karakter na ang dahilan lain pa sa panahon, arog bagakan kun piraan nagigibo kaini o kun ano ang kamugtakan kan paghiro na ginigibo o kun para sain o kiisay o ano ang paghiro. Sa episode na ngunyan, hilingon ta kun paanong ang simpleng paghiranin duon o stress minapabago kan kahulugan ng sarong tataramon. Sa kamugtakan na ini, ang paghiro nagiging pangaran, ang verb nagiging noun. Halimbawa, ang panhirong sawayon, gamiton ta sa sarong panaysay. Sawayon mo ang aki tatibaad mahulog. Tandaan, sawayon, ang duon nasayon. Buot sabihon, sawayin sa Tagalog o sabihan, pauntukon, papunduhon. Alagad kung gibuhon ining sawayon, anong nangyayari? Nagigiining sarong pangaran o sarong noun, sawayon. Gamiton ta sa panaysay, ang aki mo, sawayon na marhay. Sawayon, buot sabihon, pasaway, padayaw, mischievous, brat. Sarong pagbabagusan na sa duon, nag-iba na ang kahulugan. Ang panhiro, naging saro ng pangaran. Hilingon ta ang iba pang mga halimbawa. Pira pa sa naining halimbawa, sigurado akong dakol pa sa indong lugar. Pirmi kong imbitasyon, iyon na maging malay kita sa paggamit kan sa tuyang tataramon para sa mas pusog sa kamatarom na pakikipag-ulay. Sarong patanid, ang halimbawang ipinahiling kan dalanon sa kadalanon, saro pa sa nagkapirang mga kondisyon kan mga tataramon na nagbabago ang kahulugan sa pagbagumanin doon. Dakol pa, ang mga iyan, pag-uurulayan ta sa ngapit ng mga episode kaining sa tuyang programa. Dakulon pa kitang pwedeng pag-urulayan, dakul pang tutukaron ng mga tutukaron. Himuhon ta ang mga himuhon na ini sa ngaran kan sa tuyang tataramon. Para sa pagbasa-basang Bicol, yaon ang sa tuyang website magbicolkita.com. Kung kamo man may mga hapot o suhestyon, mag-email o mag-message sa nasamo sa FB. Sagkod sa masunod na episode, maghirilingan kita liwat o rugpang parambungon, pagyamanon, paugmahon, ang paggamita kandilang Bicol nun. Kaya madya na, magbicol kita. An marhay na gibuhon, magbicol kita, nagbabago man ang gabos, magbicol kita.